Tere, Oh My Gossip TV-vaatajad! Minä olen Helena Reetennet ja tänases saates toon ma teieni Oh My Gossip uudiste toppi. 20 loetumat lugu on kohe teie ees. 20. kohal lugu. Kas tunned end vanana? Siin 7 nippi, kuidas sellest tundest vabaneda. 10620 lugejat. 19. kohal on lugu tätoveeringutest. Kas tead, mida tähendavad erinevad tätoveeringud? Seda lugu luges kokku Oh My Gossip lehel 11740 lugejat. 18. kohal on aga hoopis trend Hollywoodist. Linnukakamask, see on küll midagi uut. 17. ja 16. kohal on Oh My Gossip suhte- ja seksilood. 10 asja, millest mees oma naisele ei räägi ja mis juhtub siis, kui masturbeerid ennast valesti. 15. kohal on aga midagi kokandushuvilistele. Nimelt on uus trend toidukurmaanide seas sushi kook. Selles uudises on palju vahvaid pilte, mida oleme kogunud kokku erinevatest toidublogidest. Ning see 15. kohal olev uudis on saanud meile 17258 lugejat. 14. koht. Ülevaade lennujaamadest, kus on vahepeatusena mõnus tudida. Üle 18 000 lugeja on toonud meile aga uudis saatejuht Kristiina Võsust, kes räägib, kuidas ta tunneb ette, kui inimesed surevad ning kuidas tema nägemused täide lähevad. 12. kohal on aga seksikad tuletõrjujad, kes heategevuslikul eesmärgil enda riided seljast viskasid ja väikeste loomakestega pildistasid ennast. 11 on eksperiment, mis juhtub, kui juua päevas 4 liitrit vett. Tagajärjed on üllatavad. Kui sa soovid ka endale seda armsat Oh My Gossip kultuuri kiisusärki, siis võta minuga ühendust kas Twitteris või Facebookis või saada kiri e-mailile. Nüüd aga tagasi uudiste topi juurde. 10. kohal on meil lugu sellest, kuidas Londonis avatakse suvel restoran, kus inimesed saavad ihualasti süüa. Kas sina julgeksid? Ja 9. koht. Nüüd on tegemist reisilooga 10 nippi, kuidas Kanaari saartest maksimum võtta. Seda uudist on lugenud meil üle 22 000 inimese. Lisasin siia videosse ka mõned pildid Kanaari saartest, et natukene illustreerida meie videot. Ning ütlen, et mul on alati hea meel, kui tuleb mingi vahva reisilugu meil blogis, sest kuna ma olen ise suur reisisõber, siis alati on hea kirjutada reisidest ja ka lugeda teiste reisidest. Põnev! 8. koht. Video mees raius puu maha, see, mis ta puusest leidis, ehmatas ta aga poolsurnuks. 7. kohal aga lugu Soome mehes Samist, kes räägib elust mikropeenisega. 6. kohal on 37460 lugejaga lugu. Uuring just sellist peenist naised tahaksid. Ja olemegi jõudnud top 5 loo juurde. 5. kohal on nunnumeetri lugu, 15 fotot kassipoegadest, kõigepealt, kus nad olid väiksena ja siis suurena. Kellele kiisud meeldivad, siis vaadake ka Oh My Gossip kommis on meil üleval vahva video kassidest. 4. koht. Naised räägivad. Selline oli minu kõige julgem seksikogemus. 40753 lugejat. Tada! Ja ongi meil top 3 aeg käes. 3. koht.
naiste salasoovid, kui ainult mehed teaksid neid asju suuseksi kohta. 70,144 lugejat. Teisel kohal 9 tegevust paari suhtes, mis on petmisest veelgi hullemad. Ja olemegi esikoha loo juures. 78,000 inimest on lugenud eelmisel nädalal uudist eluohtlik fototrend Brasiilias. Surmajuhtum vaid aja küsimus. Sellele loole on lisatud ka hull julged pildid, mida inimesed on Instagrami pannud ja ma ei oska öelda muud kui ärge seda küll järele tehke. Selline oli siis meie selle korra nädala top. Esimene salvestus tuli küll natukene üle kivide ja kändude ja suure krogina saatel, ent ma loodan, et ei lase sellest ennast häirida. Järgmisel korral juba püüame natukene kvaliteetsemalt. Leidke meid ka Twitterist ja Facebookist. Olge mõnused! Tšau!